өзлерінің халыққа қызмет көрсетуге шыққан, ешейін тегін қызметке шыққан халық достарымыз бар, аға әлеміз бар, әмеге рахмет дейміз. Көплеген жастар істер агенттігіне де рахмет көп-көп. Салам алейкум баршеге, біз Малибу Нукус Кортеж жамааты. Осындай анамал суықта сауаптық акциясына қатынасып отырмыз. Осындай қиын күндерде халыққа жәрдемімізді істеп отырғаныңа қатты қуаныштымыз. Барыңыз осындай қиын күнде жәрдем беруіңізді, халыққа қызмет көрсетуіңізді сұрап қаламыз. Халқыма міне қиын қыстаулы күндерде сол жәрдем есебінде халқымыздың трансфер жетіспеушілігіне байланысты мәнзілеріне жеткізуіне өз қолымыздан келген жәрдемімізді беріп отырмыз. Сол барлық таныстарымызға да, сол достарымызға да сол акцияда қатынасуына жәрдем беруіне сұранып қаламыз. Қайыр болсын жұмыстарыңызға, Құдайым рахмет, Құдай сыйласын. Осындай қиыншылық күндерде жәрдем беріп отырсыздар, Құдайым аман болу, сау бол. Көп уақыт тұрады маршрутта, қазір жақсы болып отырды. Бесплатно апарып қойып отырды біздерді. Берекет тапсын, рахмет, сау бол.